maravillosos que gozaban de gran alegría. Pero con el tiempo, todo se fue volviendo ruidoso e inquieto, y aquellas noches que eran tranquilas y soñadoras se transformaron en molestas y ruidosas. Y todo eso fue porque Rolando, el ogro del bosque, empezó a descuidarse. Se la pasaba sentado o tirado en el barro todo el día, comiendo cosas feas y para nada saludables, tomando agua de un estanque roñoso y con muy pocas ganas de moverse. Estaba tan desganado que todo eso le provocaba un mal descanso. Tan malo era su sueño que se la pasaba roncando toda la noche, despertando a todos los seres mágicos del bosque y la montaña. No puedo dormir. ¿Qué pasa? No puedo dormir. ¿Qué es lo que está pasando? ¿Por qué tiembla la tierra? ¡Que se vaya a otro bosque, este logro! Es el ogro, me parece que es el ogro. ¡Es un molesto! ¡Cállate, che! ¡Quiero dormir! ¡Queremos dormir! ¡Queremos dormir! ¿Nos ayuda? ¡Queremos dormir! ¡Queremos dormir! ¡Queremos dormir! Pasaron los días. Pasaron los días, semanas, meses y todo empeoraba. Los seres mágicos del bosque y de la montaña ya no sabían qué hacer para soportar esos ronquidos horrendos y lograr dormir. Vivían cansados por la mañana. Estoy muy enojado con este ogro, che. ¡Que se vaya a otro bosque! No puede ser. ¡Que se vaya! ¡Sí, queremos que se vaya! ¡Trajémoslo! ¡Sí, que se vaya! ¡Echémoslo! ¡Ronca muy fuerte! ¿Qué? ¡Que se vaya! ¡Que se vaya! ¡Que se vaya! ¡Que No lograban pegar un ojo, ni siquiera una noche. Era imposible dormir. Tanto era el malestar que les provocaba esta situación que decidieron terminar con ese problema. Una tarde se pusieron de acuerdo todos y organizaron una reunión para hablar del tema principal: callar a Rolando. En la reunión hicieron una votación y entre todos eligieron a 5 candidatos que con gran coraje irían a enfrentar y tratar de convencer a Rolando de mejorar su salud para poder descansar todos. Bueno, estamos acá reunidos para encontrarnos todos los seres del bosque y hablar sobre la situación de Rolando. ¡Que se vaya! Sí, No podemos pegar un ojo. Me parece que tenemos que hacer algo. ¿Qué se ¡Luchalo, puede hacer? luchalo, que se vaya! ¡Que se vaya, Rolando! No, pero yo estoy escuchando por todos lados, chicos, que se vaya, que se vaya. Pobre ogro. Me parece que lo que tenemos que hacer es hablar con él. No podemos echarlo, el bosque también es de él. ¡Es una gran idea esa! ¿Quién va a hablar con el ogro? ¿Quién va a hablar? Bueno, a ver, espere, tengo una idea. Necesito que me acompañen por lo menos 4 o 5 valientes a hablar con el ogro. Yo. Bueno, al final vamos todos. Listo. Y así fue que a la mañana siguiente los 5 valientes emprendieron la marcha a la cueva de la montaña, que se encontraba apenas cruzando el bosque.
sueño. No, no nos vamos nada, Rolando. Se Escuchanos. van de mi bosque. Vamos, con lo sucio, vamos, levantate. Vení, Bobby. Qué pesado. Ayúdenos los chicos a despertar, Rolando. Mucha vocecita chiquita. ¿Qué quieren acá? ¿Qué es lo que quieren? Queremos dormir, eso queremos, Y Rolando. vayan a sus casas a dormir entonces y No déjenme. deja dormir. Roncas muy fuerte. No podemos, estamos súper cansados. Rolando, no podemos pegar un ojo, Rolando. Bueno, no es mi problema. Vayan y solucionenlo. No. Sí es tu problema, viejo. Tenés que cuidarte un poco, Rolando, por favor. ¿Y qué quieren que haga yo? ¡Vida sana! ¡Vida sana! ¡Vida sana! Pero no, a mí me gusta la vida que llevo, comer papas fritas, hamburguesas, la cajita feliz también. Eso es muy chatarra. Pero es lo que me gusta a mí, no quiero cambiar eso. Pero te hace mal. Y nos hace mal a todos, porque nadie puede descansar. Y bueno, yo no voy a descansar. Es tu problema, yo no me voy a meter. No, Rolando, no te vayas, escuchanos. Rolando, tenés que comer un poco mejor, tenés que tomar agua del manantial, Rolando. No podés seguir tomando esa agua sucia ahí del pantano, te hace mal a la panza. Pero probala, es riquísima. No. Yo ya me fui de esa vida licenciosa. Tenés que salir a jugar. Déjenme acá solo con mis honguitos, que soy feliz. ¿Por qué no probás con esto? ¿Es un choco arroz? Sí, te va a hacer bien. Pero podría probarlo. Rolando, eso es para que te cuides, es para que comas mejor. ¿Sabés qué también lo que podés hacer? Podés salir a caminar, a correr. Mirá qué lindo bosque que tenés. Pero todo eso me da fiaca, yo no quiero hacer nada de eso. Pero eso es mejor para todos, podés entenderlo también. Acá nos juntamos todos los amigos del bosque para hablar con vos. Vos no tenés amigos acá, estás solo. Tengo mis hongos, pero ninguno me habla. Pero estás muy triste, estás solo. Y ahora que me lo Es dicen lindo tener así, amigos. Vení a jugar con nosotros. me da un poco de miedo, pero podríamos probarlo. No ¿Qué tengas sugieren miedo. que haga con ustedes? Que te cuides, que vengas a caminar con nosotros. Te vamos a ayudar. ¿Y que coma chocorroces? Sí. Y manzanas. Brócoli. Brócoli. Sí, es muy rico. Brócoli. Te hace bien. No. ¡Fruta! Bueno, pero podemos intentarlo. Aparte, ya estoy cansado de estar solo acá. Los hongos no me contestan. Los árboles están quietos. Vení con nosotros. Vení, Rolando. Vamos a hacer ejercicios. ¿Ejercicio? Sí. Podemos intentarlo. Podés cerrar los ojos, podés conectarte con la naturaleza también. Mirá qué lindo todo alrededor. Podés meditar. Están pidiendo demasiado, pero si prometen que van a ser mis amigos y no los molesto con mis ronquidos, Pero podemos claro. intentar. Claro que sí. Te vas a sentir muy Todos vamos a ser los amigos, ¿no? Sí. ¿Los chicos también? Sí. Sí. Y fue así que el ogro Rolando comenzó con una vida saludable, Ah, saliendo primero a caminar, hasta que con el tiempo se animó a correr. Se sentaba a meditar bajo los árboles del bosque, comía tartas de brócoli, ricas ensaladas, choco arroz, manzanas, tomaba agua limpia del manantial, agua limpia. a veces jugos de frutas naturales y poco a poco se fue acostumbrando a su nueva vida, que lo llenó de amigos, esos seres mágicos del bosque y la montaña. Tan feliz y alegre se encontraba que ya por las noches no roncaba. Ahora sí se puede dormir tranquilo.
Y para concluir con esta historia, les preparamos esta hermosa canción